Үтүө күнүнэн! Мин аатым Кузнецова Анжела. Николай Семенович Охлопков аатынан Нам улууһун гимназиятын бастакы кылааһын үөрэнээччитэбин. Андрей Кобяков. Мин Намым. Улуу Лена кытылын икки өттүн тайанан Ринарҕа эҥэрин элбэх күөллээх алааһын түмэ тардан сыһыаран тайаан сытар мин Намым. Алаас-алаас аайыттан ааһан сиппэт муостааҕа, сыһыы-сыһыы аайыттан сарсын сиппэт сиэллээҕэ, барыларын сөхтөрөр байдах дуолдаах мин Намым. Үлэ иитэн таһаарбыт үтүө-мааны дьоннордоох, кэрэ үлэ кэскилэ кэрэ дьоһун ыччаттаах, киһи аймах биһигэр кэрэ дойдум мин Намым, уруй-айхал тылларын эйиэхэҕэ ыытабын, көрүү маннык үүнэ тур, куруук маннык сайда тур, талбаталыы мин дойдум, таптыыр, ахтар мин Намым.